Titiang nénten akéh matur ring tempat kadi mangkin, kémaon weweh titiang malih kidik, puniki iraga kumpul sareng sami niki wantah dalam rangka nyanggra acara pagelaran penutupan Bulan Bahasa Bali tanggal 28 Februari ring Ksirarnawa, gitu. Ya, menawi ta sampun sami sampun sauninga, nika acara penutupan jagi kamargiang pagi, gitu. Nggih, boya ja malam niki pagi jam 10 rencananya. Malih bos-bos jagi wénten juga pengarahan-pengarahan saking tim Dinas Kebudayaan. Karena ring pagelaran drama puniki wénten background nanti ya, background IT-nya nanti mungkin Pak Jero selaku penggarap naskahnya mungkin nanti bisa dijelaskan sedikit kepada tim dari Disbud. Napi istilané ke, kondisi-kondisi yang terkait dengan background IT gitu, nggih. Nah, nika kaping pertama. Sios ring punika titiang taler matur matra. Puniki titiang sareng sami ring panitia paguyuban drama gong lawas kan sampun, napi wastané, dikasih kepercayaan saking Pemda Bali, nggih, saking Pemda Bali khususnya saking Dinas Kebudayaan jagi sareng niki ngayah ring penutupan Bulan Bahasa Bali. Nah, duaning puniki acara resmi, gitu. Acara resmi titiang pinunasé mangda taler garap puniki mangda mamargi becik, mamargi apik, gitu. Karena punapi? Karena garapan yang biasa dengan garapan yang seperti ini kan beda, gitu, nggih. Beda. Nah, dari durasi juga sudah ditekankan 1 jam, gitu. 1 jam. Kemudian niki karena terkait dengan penutupan Bulan Bahasa Bali, banget pisan pinunas titiang, mangda sajeroning, napi istilané, drama gong pementas niki, sor silih bahasa Bali alus nika mangda nika dipergunakan sekali kénten. Mangda nénten nganggé bahasa kasar, kénten kasar titiang. Kaping kalih, duaning niki merupakan acara resmi dan kita sudah dikasih kepercayaan oleh Pemda Bali, oleh Disbud, banget pisan pinunas titiang, mangda sareng sami ring titiang ngromba nyarengin program pemerintah puniki, gitu. Om Swastiastu. Ratu Dani, utamane para panglingsir, taler menawi wénten angga-angga mriki, titiang nénten nyarca siki kalih. Titiang matur mangkin puniki wantah sangkaning kautus oleh Bapak Kepala Dinas, mangda matur ring Ratu Dane, nganinin indik lelampahan utawi pementasan sane jagi penutupan Bulan Bahasa Bali sane kaping lima puniki, sane jagi rauh. Nah, atur titiang nénten akéh, wantah tetiga sane sandang pakéling titiang ring Ratu sareng sami puniki, sekaa gong lawas puniki. Kapertama, élingang ritatkala pementasan punika, boya ja pementasan drama gong sakadi sane sampun margiang Ratu sareng sami sane kariin. Sane kariin ten pementasan drama gong paling cepet punika 2 jam utawi 3 jam. Mangkin puniki galahe mepet pisan, 1 jam. Durusnya sampun titiang percaya pisan, Ratu sareng sami puniki, lingsir-lingsir titiang mrasidang punika mapeteng galah mangda pas utawi kirang dados 1 jam. Duaning puniki wénten catatan saking protokol, yén Bapak Gubernur punika mangda nénten bes sué nyaksinin sesolahan sapunika. Duaning galah dané mepet pisan, akéh pisan kegiatan sapunika. Nah, syukur-syukur mrasidang kantos puput Bapak Gubernur nyaksiang punika. Taler sané kaping kalih, riki pementasan drama gong puniki jagi sapisanan wénten launching tema Bulan Bahasa Bali sané selanturnyané. Inggih punika sané kaping enem. Wau sampun kabaos wau wantah temanyané Jana Kertih sapunika. Subtemané durung. Nah, nika mawinan ring galah pamentas punika jagi Ratu Ida Dané sekaa gong lawas puniki sané jagi mementaskan punapi launching punika. Nika mawinan titiang nunas, napi ja bénjangan puniki tanggal 13 puniki wénten parum ring dinas nganinin indik subtema punika. Napi sané patut kanggén nyinayang Jana Kertih punika, sapunapi paripolahné sapunika. Nah, lugrayang puniki jantos dumun ke tanggal 13 niki dumugi ja ampun puput tanggal 13, janten sampun rigelis jagi katur mriki. Mangda mrasidang ngaryanin sesolahan utawi ngaryanin pementasan indik launching kénten nika, Jana Kertih punika. Nah, kita. Nah, sané kaping tiga, permisi tiga sareng sami sekaa drama gong puniki. Ritatkala pementasan mangkin puniki harapan pemerintah utawi harapan Dinas Kebudayaan punika mangda mrasidang kolaborasi sareng LED layar niki di belakang duéné. Artinya Ratu Ida Dané masolah ring ajeng, ring belakang Ratu Ida Dané wénten layar latar belakang sapunika. Nika patut ada puniki, nika mawinan titiang nyarengin tim IT utawi sané jagi menggarap video punika. Mangda adung puniki napi pepesoné kénten latar belakangnya kénten. Mangda nénten pepesoné paruman niki alas kénten. Nyapir ada saya. Nah, nika perlu waktu ngaryanin. Taler sandang madungan sareng niki Ida LED punika, video punika. Iya, niki kemasan drama gong, utawi drama gong yang seperti biasa, kan, kan akéh improvisasi, gitu. Nah, ini titiang ring background agak mewah, nika ini akéh improvisasi, gitu. Janten sampun harus wénten, tapi kode-kode utawi draft konsep kénten sané janten bagian satu nika napi. Niki sampun titiang icén kénten. Tapi astané konsep besar kénten. Nah, wénten titiang manahin perlu dan taler titiang nyingakin pisan latihan. Niki semacam naskah fix wénten cover, pemainnya siapa, terus nika langsung pun menukik ke sinopsis. Inggih mangkin janten titiang nyareng daweg niki, titiang Pak Puja sareng Pak Jero. Yén indik sareng Gus Haji Apel malih siki. Yén indik untuk background nika sama pelawak nika keluar. Kalau bisa nika pengumuman dari jaban puri nika, di jaba puri. Nika nggih, nggih. Nika kori putar nika, kori paraan nggih. Nika disampun kénten, setelah nika putri ring taman, ampun tas taman. Setelah taman, kembali lah. Biar berbeda, jangan disamakan kerajaan satu dengan kerajaan lain. Yang ketiga, Pak Puja niki, kalau misi di pasar, wénten ada di pasar bersiki. Nika mangkin Ida menghilangkan dumun, apa yang perlu kita kasih backgroundnya, mangkin kan dari niki Bapa sareng Pak Jero nanti menyampaikan alur cerita nika bagaimana, kénten. Nika gumantiné saking titiang dumun, santukan daweg niki titiang nyareng rapet, titiang nunas ring panglingsir sami, taler semeton sami, ditonton oleh Bapak Gubernur dan undang-undangan yang lainnya, titiang nunas mangda waktu nika gumantiné mangda nénten kantos ngliwat waktuné, kantos Pak Gubernur matangi raga tan suud né wénten kénten mudah-mudahan pangati uwusan kita wénten ipun sekadi puniki mangda dari Dinas Kebudayaan nika bisa memberi kepercayaan ring paguyuban drama lawas puniki. Nggih, punika dumun atur titiang, minab kirang langkung titiang nunas pangampura. Om Swastiastu. Nggih, mangkin titiang lanturang kidik indik sadurung titiang mabahang satua puniki, titiang matur ring Bapak pembantu untuk IT-nya. Kebahang tiang ring semeton titiang sami, mangke bos dan wénten waktu kantun, nika pengumuman yang pasti tiang akan buat. Antara lain, nah, sudra niki hanya dasar puniki. Nah, tak coba hilang. Tujuan titiang napi supaya penonton itu tidak tahu napi nak akan terjadi. Driki, ih, belum cukur deh, driki. Putus-putus niki kata niki. Tapi agak bingung nih, kelihatan agak bingung, tetapi niki sebenarnya ngéngé. Dah itu, oh, nak kéngkén udah berapa? Hilang niki. Ngénten kantor dadosnya dayane sonyang sebangne diam niki. Keluar sebangne jelék kampung. Dayane ning Hongkong putra jani. Depan putra putri diam. Hilang serati niki. Malih teka serati nelenan kan. Hah? Napi, punten ngonyang waktu rika, napi dados jebug Yai Bontok niki menceritakan persiapan nika, maksud tiang niki, ampurang dumun. Boleh, boleh, boleh. Untuk persiapan betul niki, ya. Nggih, nggih. Patut, patut. Tapi yang dari nika ada dua hari, ya, itu sami-sami ada background nih, ada gambar, ada video. Nggih. Nggih, ampura, Kak, sareng Wandi, Pak Jero, niki sami-sami. Sampun dadi titiang wau, menawi niki wénten miss akidik, sedurunge nglantur dadi memastikan ring ending punika sané jagi anggén. Wau niki kan baosan ring babak tiga niki bukané. Babak tiga, pemati babak tiga niki. Usan niki wénten malih, Wénten. Lagi. Babak. Pertemuan-pertemuan adegan yang lain ampun sami. Durung, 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 durung. Mangkin niku sundika bener. Oh, nggih, ampun ya, kénten. Berarti yén ampura niki kan titiang pengalaman dari isi Denpasar menggarap, nganggén background utawi nganggén di depan layar, kénten di layar ya, ya. Sami. Nika, pun. Malih, krian, manésa, napi itu ada namanya songkui dan sebagainya. Sampun sanggen dumun riki di depan layar, dumun disuguhkan. Hanya niki yang menceritakan bahwa itu sudah terjadi persiapan. Sampun kénten, nah, begitu. Jadi, ada nih, mau berayun, ini, sing ada menakon, kayak umpama. Kalau ada rajanya di sana, keluar dulu raja. Yang Patih, patih, ya? Oh, patih, nggih, patih. Kemudian itu semua datang. Berkarya seperti Silakan simak baos niki dari sisi disebut, dari sisi persiapan mungkin. Sebenarnya kuncinya mentah kali sederhana sekali. Untuk cerita layar, ini kan adalah persiapan. Ya kan? Tapi misalnya ulang tahun, pertunjukan, dia kesempatan melawak sekali itu seperti karena permintaan dari disebut secara tegas, tidak cukup hanya dengan layar saja. Terakhir, pertunjukan kan harus naik. Pada saat terakhir sudah ending, tidak boleh turun lagi. Iko minang pendidikan kaya didikan lukis. Pak, wénten memang dari mana dia, tapi izin toko stay, wah, penting. Turun pamit kan, dia mau Naon icén tunjuk ring Pak Dio, kan anak buah. Salah pertunjukannya kan wénten, oh, isto dewa, wénten sedih, wénten siap, wénten roman. Apa dan ini penting. Ampun, iya, iya, ada. Wénten niki ciri khas pisan dan wénten perdebatan itu antara patih sama patih napi sané Awak urusan tentang apa, tentang ini, drama gong. Sering yang malah drama gong, ini kadang sering. Tenun, Panggih drama gong ten mesempran itu antara Patih Agung sareng Patih Anom, teh sojo, Patih. Mangkin durung wénten, panggih mangkin nang niki. Ampura, mangkin. Nggih, punika titiang nyawis anu ngaji mangkin. Napi mawinan tan wénten débat, tan wénten sedih, tan wénten hal-hal seperti nika di zaman mangkin. Nika tergantung dari penonton niku. Sira sekadi ragané ning tiang, sira ning pemain drama ampun siap dengan hal-hal seperti nika, kan. Namun penonton yang mengenaki ten anu kénten, gigis coba makelung, gis nyatu mau mendebat, ampun gelur-gelur penonton. Sut, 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 sut. Kénten yén sedih, kénten ten cara dumun sedih, jak ngeling, jak makejang. Yén raga sedih pemain drama di sanget, kénten bareng ngeling-ngeling penonton. Huh, huh, kénten apa? Tampil sebagaimana layaknya drama yang sesungguhnya. Saya mangkin kita aturan ini schedule nih. Latihan ini kita mulai dari saat itu, dari saat depan. Nomor urut ini petak tanggal 16, 17, 18. Yang kita jelas dari biasa, sukses. Sama sebenarnya saya mungkin jadi petak. Urusan begitu, latihan gabung ini tanggal 19, iriki ring Gandang Kurang, sebenarnya tentu saja, malam itu memiliki sebuah bumi masalah itu. Dari kaitan gabung. Ya, maksudnya,